Kudungma salro mo yang kaisa kok joto ba share khaine mo jongmani but one shoka khaya der chano nai eba no tinike tongmalia ma khaiga mo hai situation phai thanga saya sok tongmalia gabangma rwchap kurung rok rwchapmung sui kurung rok rwchapmung no hamjaknai rok chini rwchapmung kok borok rwchapmung no tebra ni rwchapmung no phuari tongo chaka kusuko tisai tongo ke aboni bising koekta rwchapmung rok gabang kuk rwchapmung no tabo mo haike nugui tongo je belake rwchapmung ni kokthai eba lyrics belake slang words so use khaine rwchapmung rwchaplai tongo abo bahai ke sini society o hamya impact lai abo borok saimi angui de suitong abo sia but kisa all jinis no kisa correction khaike chanai lyrics rok correction khaike chanai tamningke slang words songkha kun jaga phana jaya abo na kok haino kok saitong pro na suithene na rwchap thene slang words abo kaisa disrespect khaimani je kuno jinis no ke rwchapmung no disrespect khaima haima tongjago mo hai slang words bai rwchapmung rok sanamjak hangke inkai abo bade bo slang words rwchapmung abo kabangma Cherairok tongo jaita bujia phanung mana awards no phiani ni rwchapmung no khana thokjagai bo o slang words soho no o rwchapmung no rwchapai mano ba o slang words use khaijak rwchapmung no mo sai stage ro perform khaima no bunugui bo tongo inke abo kaisa tamjani hai feelingo je Cherairok chrai basa basa ke stage ro perform khai tongo kaisa rwchapmung a jaga emon kokthai tongo jeta khana to gya kokthai jeta mane ekdom kok sitra kokthai rok amo hai kokthai be rwchapjak rwchapmung rok no chrai chikon stage ro perform khaijak no ke mar khana bakha tongthogyang tibra hasteo to rwchapmung mosamung khai tongnai hamsakai tongnai bas obno tui tongnai rong no kabangma tibrasa chin tibra hasteni lukoro follow khayo borong no ko influence ong ke nong borong tam influence khai tong non ni fan following no tam nong tam kaham phurungoi tong tam pisari tong tam no phurungoi tong abo matter khayo no goi boi tam kaham Swrwngnai abo no sakang jongma nai tam ni ke no hamjago mane ni joto tongmung ni rwchapmung through tui no hamjago ke ni rwchapmung no boi follow khainai so nong abo no kisa ma nai je nong society no tamo ya phari tong no follow khainai ni fan following no tamo phurungoi tong tamo influence khai tong abo ni rwchapmung hoite ni rwchapmung lyrics hoite ara joto nukjago kai so chung abo no maintain khainai ma Swrwngnai nai baksa borok wansukna omo hai rwchapmung rwchapkhe omo hai type ni music video karikhe omo hai type ni lyrics sikangkhe views kabang mano fan following mano hanenai hoito views kabang phai phanu mannai nin thane tamningke omo hai kokthai bai rwchap khoroksa omo hai rwchap khable omo hai rwchapjak ble hinine abo jotono share khailayong ke nailayo ta o sabo tamo kok sitra bai rwchap khapun kok mane kaisa bo borok awai angin thango share khailayo hamya jinis no bor ajkal hamya jinis no beshi share khailayam bare hoito abo views phaino mano but nong borong no tamo influence khaitong abo matter khayo nong kaham influence khaigangke nin thane kaham respect manai nong kaham respect earn khainai abo matter khayo so chung jotono Swrwngnai ne a jinis no maintain khainani gai ang bo Swrwngoi tongo kebo hasaka phaika motro no Swrwngya so jotono salai nuglai aiken Swrwngnai nai abo no koimung tongnai chung abo no